Шкул ялти социаллӑ тата культура центрӗ пултӑр тесен мӗн тумалла? Ял учителӗн ӑҫта тата мӗнле пурӑнмалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва пленарлӑ лару хыҫҫӑн вӗрентекенсем калаҫу лапамӗсенче сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринче пулчӗ. Кунта ялти шкул ачисене ӗҫе явӑҫтарасси пирки калаҫрӗҫ. Хальхи ачасем ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ профессие сайра суйлаҫҫӗ. Вӗренсе тухсан та пурте ку енӗпе ӗҫлеме васкамаҫҫӗ. Анчах вӗрентекенсем ку йывӑрлӑхӑн хуравӗ пур тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тамбов облаҫӗнчи Татаново ялӗнчи вӑтам шкулта тӗслӗхрен мӗн пӗчӗкрен ҫӗр ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Вӑрлӑхран пуҫласа шкул столовӑйӗнче апатланма хатӗр пахча ҫимӗҫе хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Шкулта йӗркеленӗ агроакадеми вӗренӳ, ял хуҫалӑх министерствисемпе тата агропромышленноҫ предприятийӗсемпе, предпринимательсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Колледж классене килекен ачасем шкултах пулас профессипе тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш шкулӗсене те ку тӗслӗх питӗ килӗшрӗ. Эпир ӗнтӗ малалла шутлатпӑр хамӑр ҫывӑхри предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну тытасса, уйрӑмах тыр-пул туса илес енӗпе, пахча ҫимӗҫ туса илес енӗпе. Вот юлашки вӑхӑтра питӗ нумай калаҫу пулать хӑмла туса илес енӗпе. Малалла эпир хамӑр ҫак вӗренӳ программисенче ҫак агропромышленность енӗпе ӗҫлес текен ыйтусене кӗртессе шанатпӑр. Мӗншӗн тесен уйрӑмах ялти шкулсенче ҫак енӗпе ӗҫлесси вӑл питӗ кирлӗ. Вӗрентекенсем ӗҫе явӑҫтаракан ятарлӑ кӗнекесемпе технологи урокӗсем ҫителӗксӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Хуласенчи аслӑ шкулсем те ялтисемпе ытлашши хутшӑнмаҫҫӗ. Ялта пурӑнма юлас тесен вара ҫамрӑксен ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ професси алла илмелле. Ҫавӑнпа шкулта ӗҫ урокӗсем кирлӗ, ӗҫе вӗрентни кирлӗ, кружокӗсем кирлӗ. Тата чӑн-чӑн просто хут ҫинче анчах ӗҫе ан вӗрентчӗр, илсе тухчӑр вӗсене, сӑмахран, стройкинех, фермӑна та илсе кайччӑр, кӑтартчӑр, хире илсе тухчӑр, мӗнле ӗҫлеҫ, мӗн вӑл ҫӑкӑр вӑл хлебное дерево ҫинче ӳсет тесе ан калаччӑр хальхи вӗренсе тухакансем. Якут Республикинчи Амга шкулӗнчен килнисем агрошкул тӗслӗхӗпе паллаштарчӗҫ. Регионта вӗсем 96. Ҫулталӑкне икӗ уйӑх ҫеҫ ӑшӑ тӑни вӗсене хӑяр-помидор ӳстерме чӑрмантармасть. Анчах кивӗ ӗҫ хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ пирки малалла аталанма йывӑр. Аттестатпа пӗрле ачасем шкултах пӗрремӗш професси алла илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейре ҫӗнӗ шкулсем уҫнӑ май ку енӗпе те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшмалла, ҫирӗплетрӗҫ калаҫӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.